ghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Gaq-eu aqnyir-or, haeqgar miqyaq khaqdzer-euq garkawv aermawf mir-a. Miqyaq hawr nae khaqdzer-aq, tiqghaq-euq nuima-anr tiqghaq lavdeuq, tiqghaq tirghaq shaqzanq bidaf-eu-aq, maqtsaq-ar de. Aqjeq mirnae laer aernar-aq, nawnyaf nyiq ghaq mawr dzoer-awr nae tiqkawv lof-aer yadzawr dzoer-euq teu-aq, awq-eu maqngeur-a. Mirtsaq khoertav aqli armyavni jawr-eu nga. Mirtsaq khoertav aqbur armyavni jawr-eu nga. Aerkhawf ni, nawq-anr mawrle-euq ghaq, nawq-euq miqzaq, nawq-eu naeq-aer jawrlar-euq ghaq, nawq-eu khaqdzerzaq. Aernar teumirnae nyiq ghaq gmler-awr nae jawr-eu aer-eu teu-aq, awq-eu maqngeur-a. Nymrshawr jir tiqkawv lof-aer danqbae-awr jawr ngae-aq, shaq-eu zanq-eu, myavbir dov-eu, noeqshaq khanqlanr-eu, khavbaev khanq-eu, ghawqmyani jav, maqaer jircoer-a. Aerkhawf ni, yawqha-euq nymrshawr jir lafkhoer gardzaq garkawv dovlar ngae tiqjawr, nyiq ghaq luf yawmuir paq-aer bawqdzaq-awr nae, aqjeq mirnae aernar-aq, miqzaq hawr nae khaqdzerzaq teu-aq, nyiq ghaq-euq tiqghaq taef-aer pyeuf-a. Nyiq ghaq tiqghaq taef-aer pyeuf-eu laer aer-eu-aq, nyiq ghaq tiqghaq taef-aer pyeuf-eu aqjeq-anr aer nga nar, miqyaq hawr nae khaqdzer-aq, tiqkawv lof-aer bawqdzaq nya, tiqkawv lof-aer bawqdzaq nya. Aernar teumirnae, nuima khoer tiqkawv lof-aer tafler nya. Aernar teumirnae heugar nar, nyiq ghaq-euq tiqshiq tiqshaq, nyiq ghaq-euq tiqmawrdo laer aer-a de. Teumirnae, maqlmr yawqha buibanq, yawqha zawqnymr mae. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir-or, miqyaq deuq-anr baenae bishaq bizanq-eu laer aer-eu-aq, nyiq kawv jav nga nyiq kawv, ghawqmya jeq maqngeur ya de. Nyiq kawv ghawrmawr aqdui ha nymq-mr mawrlar-eu mawrdo paw bishaq-eu hawr nae, nuima paw bishaq-eu laer nyiq kawv jav nga de. Aernar teumirnae, miqyaq deuq-or, khaqdzerzaq deuq-anr baenae bishaq bizanq-eu khawf nyiq kawv jav mae. Aqjeq nga nar, shiqshaq dzoer-eu ghawrmawr paw hawr nae, aqdui ha-euq nuima paw bishaq bizanq-eu laer jav nga. Aernar teumirnae, yawqha-euq miqzaq-anr baenae bishaq bizanq-eu teu, aqgeu paw bishaq-eu nya laer sharnoeq-awq. Shiqshaq dzoer-euq ghawrmawr paw bishaq-eu-aq, diqdiq-aer bishaq-eu de, diqdiq-aer bishaq-eu. Heu nar shiqshaq dzoer-euq ghawrmawr paw, miqzaq-anr, nuima paerlar nar miqzaq-anr diq nga. Khanq geuf-awr nae, boeloe geuf-awr nae, caerlaer geuf-awr nae kov nga. De, haeq heu nar shiqshaq dzoer-euq ghawrmawr paw diqdiq-aer bishaq-eu hawr nae nuima paw bishaq-eu-aq, aqgeu gar aer nga nar, uqshawq turlar nar, miqzaq-anr taef de, ngaeq, aer doer, ngaeq doer, hawr nae uqcif cif ler nar aqcawq aqbur naeq-aer dawqdae gha ngaeqcawq. Haeq heu nar yawqha-euq miqzaq nuima lafkhoer shaqzanq laf nga. De, ngaq-euq khaqdzerzaq jeq pyeuf-ir maqsiq nga laer. Aernae, miqzaq deuq-or, nawq-eu khaqdzerzaq khawf tiqkawv mae. Haeq heu nyiq kawv jav aqdui ha bishaq bizanq. Shiqshaq dzoer-euq ghawrmawr paw zashaq zazanq-eu-aq, tiqjeq maqngeur-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, nawq-eu nyiq ghaq jawrle-euq nar, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu-aq, tiqghaq tirghaq maqdur le-eu mirnae, kurshuir irsaq saq-eu khawf jawr. De, shiqshaq jir paw ghaq mr dzaq-eu tiqkawv lof-aer shawr jir, yurdanq danqdav-eu, dawqtov zatov, kurshuir zatov, daef-eu dzawr-eu garkawv lavsar noeq zalaeq. Heugar heu nar-aq, aqyawf arzawf pyeuf-eu jeq-a. Yawqha navluf zakhmq khof-a. Nawq-eu miqyaq taef-aer maqngeur khawf, ngaq-euq khaqdzerzaq taef-aer maqngeur. Yawqha navluf zakhmq-eu garkawv-a heu nar, heu nar shiqshaq dzoer-euq ghawrmawr paw gharduq. Teumirnae aqdui ha nuima khawfni, heugar heu tiv-anr nae-aq, shaqzanq zanaf laf. Heu tiv-anr nae maqngeurni, nawr, nawq-euq miqzaq-anr baenae, aqsurghaq-awr aer ma heu-aq, nawq-euq miqzaq-anr bae, heugar pyurshuir paw, yawshawr jir, mawqtov tov-eu paw, heu paw nae noeqshaq khanqlanr-euq maqngeur nar, nawr, nawq-eu miqzaq-anr tiqjeq-aer bi noeqshaq, daeqdaeq-aer bi noeqshaq, hawr nae aqcawq aqbur naeq-aer ngaeqcawq bi noeqshaq. Miqzaq deuq-or, nawr khawf nawq-eu khaqdzerzaq-anr bae aqcawq aqli naeq-aer ngaeqcawq-aer bi noeqshaq. Heugar heu-aq maqtsaq-eu nga. De, maqtsaq-a. Aernar teumirnae aqjeq mirnae maqtsaq-eu nga nar, nawq-euq miqzaq nawq naeq-aer jawrle-euq nawq-anr nuima, nawq-eu khaqdzerzaq nawq-anr sheuq-eu nawq-anr nuima, nawq-anr gaq, nawq-anr gaq-eu mirnae jawrle-a. Aqcawq aqli nyani jawrgar maqjawr, aqcawq aqli nyani jawrgar maqsiq, miqghaq dov-eu-aer. Aernar teumirnae aqdui ha aqgeu paw dzerdzaq-anr nae ngaq-euq miqzaq-anr bae, aqgeu paw dzerdzaq-anr nae nawq-eu khaqdzerzaq-anr bae nae nuima bi nar-eu mqsaq bi zaq-eu aryamq arluf-anr nae lavsav-eu. Aernar teumirnae aqdui ha shiqshaq jir-euq ghawrmawr paw lawnmr yamr dzaq-awr, zavkhawf dawr-awr nae, ghawqtov ghatov heu-aq yasaq mae. Aerkhawf ni tiqjeq maqngeur-a. Miqyaq hawr nae haqjir nyiq ghaq lavciq gu-awr peuq nar maqza le-eu maqsarkaq maqjav. Nyiq ghaq kuirciq gu-awr nae le nar maqkeuvle-eu garma paeqdzaq maqjav-a de. Maqli le-eu garma paeqdzaq maqjav. Aernar teumirnae nyiq ghaq maeqbawq gu-awr nae nar, ngaq ghawrmawr paw dzerdzaq-anr nuisar of-awr nuima paw dzerdzaq-anr khawf nuisar of laf. Aqjeq mirnae aernar pyurshuir paw maqaer, daef-eu dzawr paw maqaer, aqcawq lof-aer durlarni dawqtov tov-awr nae aqcawq-anr daefdur nya laf. Miqyaq haqjir maeqbawq gu nar de. Aernar teumirnae miqghawq ir-aq ghawf byawr, yawghawq ir-aq ghawf saqlar taef-a. Aernar teumirnae miqyaq hawr nae haqjir-aq laqteu aqghoer-eu yawr laer aernaeq mawf mya. Teumirnae ngaq-euq miqzaq-anr bae nae nuinoeq bishaq-eu teu-aq, ngaq-euq khaqdzerzaq-anr bae nae nuinoeq bishaq-eu teu-aq, aqgeu kawv-anr nya laer nyiq kawv lafkhoer nae sharnoeq de. Nyiq kawv lafkhoer nae tiqkawv-anr nae maqngeur nar, tiqkawv-anr nae bishaq luf. Aernar teumirnae heugar heu nyiq kawv lafkhoer sharnoeq lar nae nuima pawdzer bishaq bidzaq-eu aqcawq aqbur naeq-aer ngaeqcawq-eu mirnae maqngeur nar, yawqha miqzaq-anr bae nae daeq daeq-aer yawlaf nga yawkhav nga maqnya nga, heulof-aer nga aqcawq lof-aer maqbymr nga, heulof-aer aer aer nuima mr deuq larni, heulof-aer ghae nar khawf, aqdui ha dawq ngaeq-eu teu lavsav lar de. Tiqkawv lof-aer lavsav lar ma. Aqdui ha tsawrhaqzaq mirnae maqbyan kuf-aq, maqbyan kuf-eu mirnae, ghawqmya jeq dovlar yawdaef daefzir lafkhoer lawr. Aqjeq mirnae aernar, haqdzerzaq ghaq nar nymrshawr jir-eu uqduq pyeuf-awr tiq nymr jir-eu uqduq pyeuf mirnae aqyawf ha bawqtov yatov khoer ghawqmyani jav. Nar teumirnae zaqmiqzaq ghaq khawf ghovshaw-awr nae, yawqha haqdzerzaq-anr ghaq yabif-awr laqkhaq ya caw tsaer naeq-aq, hawr nae miqzaq ghaq khawfni aer ma de, heulof-aer nga. Haqdzerzaq ghaq khawfni miqzaq nar tiq zmr khanq-eu guiqlanq-aq, aqyawf nawq-anr danqdzaq le-euq teu-aq, nawq-anr bae nae nuijan taq coer-eu mirnae ngaq-anr tiq zmr khanq nuisar of-aer laqkhaq caer caer bidaef nya mae laer noeq-awr oe-eu mirnae de, nawq-eu argum pyeuf-aq, nawq-eu tsawq pyeuf-aq, aqyawf-anr nar-eu khawf, aqyawf-anr diq nar-eu khawf nawq-anr mawrdo-anr nar gar dur mae. Aernar teumirnae miqzaq-anr bae nae bishaq bidzaq-eu laer aer-eu garkawv teu-anr ngar ghaq bif mawf mir-a. Hawr nae miqzaq deuq khawf yawqha haqdzerzaq-anr binoeq shaq-eu laer aer-eu garkawv-anr nae ghaq bif mawf nya. Aernar teumirnae aqdui ha heulof-aer miqzaq haqdzer nar tiq ghaq tirghaq maeqbawq gurgur-aer laqkhaq caer caer heulof-aer daef davlef nar, nymrshawr jir khawfni zif-awr guiqlanq khawf zale mae laer ghaq bif mawf nya de. Nawq-eu miqzaq-anr bae nae bi nar, nuima bi nar, bishaq bidzaq-eu teu nyiq kawv jav-aer ma lawr. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr paw-aq maqghae nya-eu mirnae yasaq-a. Aerkhawf nuima paw tiqjeq ghae-aer nae-iq taqbi shaq de. Lavsav ma arlawr tiqkawv lof-aer aqduimaf.